zeitindah kan singer pawl nih hin an khuacuanh ning si timi kha van ngiatthlai pah duhnak ah khan capo bantuk a sana tein nainganzi zong ai tal pah lai timi kha hingh kan van pek cia duh hna. I a nuamhnak ah van kal ta usila Genevieve nang he zeidah na ṭih bikmi si? Saram si zong ah zei zei si zong ah zei khi dah na ṭih bikmi si? Ah, saram ma cu ka ṭih bikmi cu rul. Rul nih a ka cuk lai ka phang. Rul nih a ka cuk lai ti na phang bikmi si te. Na din khin. Zei Zei Khuachia khuachia cu ka ton bal lo nak. Tikhin ki ya tlawmpal te haunted a si timi nak pawng mama tuk ti hna cu lawng ka kal ngam lo keimah lawng khi tikhin mama tuk kal ngam lo ka um ngam lo timi khi. Mi thla mi thla cu na ṭih ve ko he. Natein saram lakah cun rul na ṭih bik ti ko si te. Sungsung te zeidah na ṭih bikmi si nang theih kan duh ko. Na ṭih bikmi kan i ton tikah kan ṭhih te la. Kei cu ti rul hi ka ṭih ve ko. Rul khi ka fih fawn. Cun um khi zei si cu leech khi cangvat cangvat khi ka ṭih bak. Ruang cu nih khi cu um oh Cangkareu an them ah cangkareu a chung i slug khi slug ṭukṭak bantuk um tong ah khin a bangmi ṭukṭak khi mu ka fat tuk cun leech khi cun nan thi zong khi kan thi zong khi kan dawp cu mu le hi ka ṭih cem ko. Yeah. Ang ai nan ṭih lo ma? Ah cang ai ma? Ah. Ngahring ngahring dawi mi. Cang ai lungkua hna van i pur sual i cang ai ni ceh lai khi nan ṭih lo ma? Maka cu kan tuah lo kan tuah bak lo. An kan tuk sual. Cang ai cun ka glove ka suk la. Voikhat ah Delhi in khan Laitlang le kan rak kir ṭhan lio ah khan voikhat Lahva tiva kan kal ciammam le lungkua ka khoih cuahmah lio bak ah khan ka hnulei in pakhat pa nih a ka ṭhih ciammam le ka lau tuk ning. Lungte pawl he ten van purh la zei lo ahcun kei cu ka mitthlam bak khin cang ai le a ka van cih sula ti bak khi ti ko cu lungkua khi a pur hrim ka pur ngam lo. Na ko pin bak cu si cun. Atu he vai phundang deuh tein van in hal hna ning la hika hin lottery hna he cawk hna hin nan hmang ve hna maw dak he lottery hi nan cawk zong cawk lo zong ah tahchunhnak ah hei poh sual u law hika hin cun a million million bak an si cu mu hei poh sual u law zeitin dah kan tuah lai timi khi seiku nan zin bal maw hei poh sual u law zeitin dah nan hman hnga 200 million khi Genevieve chim masat lama. Genevieve van chim masat tuah. Taktak ngai cu mu lottery khi ka tuah bal lo ya ticun kei khi kan san me man khi ka pauh bal lo mi ta. Hika US okay US dirhmun kan chim a si ah khan cun mega million le powerball te ko si mu. Se a dang dang khi chim lo in mega le powerball khi bantuk khi a million million in khin sila fang khat fang hnih te khi si. Oh. Oh. Ka cawk ka cawk bal lo ya te cu keimah keimah i kan lucky khi ka zumh lo la maw kei cu ma tuk a pauh kho mi minung ka si lo timi ka fiang. Natin seiku cu ka rak zin tuk e nai te Seattle khua ka tlon le khuachung Seattle khuachung khi rooftop ka zoh la aa dawh tuk la Seattle cu mirum khua si cu mu ma kha ka va zoh lo thi na vun pau so cu te khua ka vun ruat le mu atin ka ruat mi kha cu ma kha cu biatak tein ka lungchung ka thinlung khi kai ti sawm mi si lo mu ka thinlung chung biatak te ka hmang mi cu ma 200 dollar na ka hmuh khan cun 2 million hrawng cu kei cu dothlennak ca cun lo ka pek bak ko la zok le a hmasa bik ah cu cheuhra cheukhat ka chiah ko la cheuhra cheukhat ka chiah la le ma 2 million hrawng cheuhra cheukhat na chiah lai dothlennak ah 2 million 2 million ka pek lai le ma khan 1 million hrawng ra in cu ka cak ko la 1 million um tuk cak lai okay Le ka duhmi motor ka cawk lai le and then um ke Kawlram ah khan uh kan bu i missionary ah khan missionary ca a herhmi nak ah khan cun ta khan thawhlawm ke tampi ka pek ko la. Kha se le a tangmi kha cu ka fale ca ro ka chia. Sung sung te na sei ku jin bal ve maw na sei ku jin ko lai ka zum a zeitin dah na sei ku jin ton ning si. Um mi ka chum bang in cun khin ka rak ka rak tok ka rak tok bal ko 2017 hrawng kum hlei sari kum hlei ka si hrawng khin cun natin ma pin khin cun khin ka tuak ti lo natin tu khin na ka vun tok ter ṭhan ngai le ka rak to lio khan ka ka hei chim ve mi cu ti um ka zei maw pau lai ding bantuk khin chia chakot ka chia ve la ka ti bak ve ko cun cu lawng si loin um ve atu lio cu kan ram kha tikhin a buai bai ca khan dothlennak cun um he tam nawn cu hlut ve khi ka duh cun um zeizat ka hlut la ti cu ka thei rih lo natein ka hlut hrimhrim la ma cun um atu naite 2018 lai le ka tun lio kan khua shipi ka va phan le um kan sianginn kha ka va hmuh le uh khi learning condition khi rak chia tuk le hi ti hin maw ca kan rak cawn ti hin cun kan theih pakhat man kan thiam kho ṭung lo ruang cu um khi a vam vam zong khi a rak cip lo cu pakhat man le pakhat le pakhat ok kan kan thei a khan cun zeitindah concentration zong kha pakhat man tha ti lo cu ma khin ka sia har ngai le ai tangka he ngei ning lo cu kan siang ni kan kan khua hin kan siang ni tha tein khin um sak hi ka duh ko timi khi lungput khi ka rak ngai le dang cu le dak to la ti cun US a khan in kai chak la ka te. US ah man ai chok la. Ya US ah in kai chak la ka te US Okay, cu kan van hal mi cu ma cu cu a khi a khi kan van poh deng cang cu New Zealand ah na um le zia US ah cun inn cawk cu nai tim. US cu ram tha pe si cu. Okay. US ah hin um um hlah nai tim pa. US ah hin US ah hin hmailei ah um maw nai timh pah? Ah, si ko rua. Okay. All right. Le ti tu hi ti na question. Na um lo na um lo zong ah inn pakhat so nan nei hau ko. LA Si si. Pan thi ding sa. US ah van i ṭhial te ko mu. Okay, kan in hmio lai. A ruang cu ti ka rak tlawn ah khan mu um ka pa le nama nama zong nih khin cawmtu ding khi tampi ngai ngai dawh khi ka si. Mah ca khan nan bia ka zum ko hi. Le um Alright. Yeah, so ka nu le ka pa ca inn ka cawk rih la cu, cu motor zong ka cawk piak hna la le. Cun um lai le zong khan ka dong lan cun um la ka vuat hna la cu. Si si. Yeah, ma bia ka si ko. Ṭha ṭha. Se hika hin Laimi nih a paohmi tete zong an um cu cun lottery khi zarh khat zarh hnih ah khin cun an paoh peng US minung nih an paoh peng le mah nih khin US minung tam tuk te a rumter cang hna. Hmailei ahcun Laimi zong nih kan paoh ve te khawhmi khi a si ko. Kan hei chim duhmi cu hika hin zeitindah zeitindah nan khuaruah ning zeitindah se nan van chim tikah khan mi bawmh duhnak lungthin nan ngeihmi te kha mah te kha a ṭha tuk hringhran. Cu khawh cun theih bal lo kan van theihmi sungsung US ah rat ai tinhmi kan van theih le. Maka cu voi tam tuk nan hla ci a khi news pawl nih an theih la le. Vun ngaih ngoi di sal la. To tha ten ruat ahcun mu US um hi a thatnak ka cu US millionaires kan cun hi business tuah ding khi tam ngai cu chance le ve khi tam ngai la ya. Lotto hna ka vun pau ahcun US ah um hau cu. Se se. Ram pi se lai. Kana van don te lai, van kan theihter te la. Cuti si ahcun atu tiang nan nunnak ah hin aa thil nan tuah sual bakmi ma pakhat khat a va um hnga. Hi thil hi cu thil ṭhalo a si. Mah hi hi cu hi hnu hmailei ah ka tuah bak ti lai lo ti ah nan i ruahmi zei thil dah a si timi te kha van hal kan duh hna. Chim awk ṭha lai ma? Sung sung van chim okay, ma kal mas la khua tok lio le um ke hi ti thil thalo ka to ko na tein khin thil thalo tuk tuk khi an si lo le um khi regret ding ngai ngai ka zong khi um lo na tein ti khi a ni ni chu a khin kan kan chim kon hala mo ka ngak si lio te khin a tu tiang zong ka favorite color chu red se san mi hi chocolate zong ka or tuk chocolate zong ka ki zong ka shak ka or tuk mi ka favorite color si le ma kha lai lei ah khan um, red pen te kha ka rak ngei lo le um, pakhat pakhat minung nih khan a rak hman mi ka hmuh cu aw lama kha ka rak fear le ka rak fear le kha um, an rak kawl len an kawl len na tein ka theihter lo dai tein ka chu na tein ka chung ka ai nuam lo tuk le ma ti chu to to ti lo ding sik ti le ma hnu ka ka fear ti lo thei long ka fear um yeah. Se ma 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 thil hi cu thil fir cu a ṭha lo ma hi cu ka tuah ti lai lo ti an ai sung phiat na na thinlung an nuamhter lomi si ta ko. Se. Thil fir. All right. Genevieve Genevieve te thil fir ma si ve zeidah hi thil hi cu ka nunnak ah tuah ti lo ah ṭha ti ah nai ruah mi nai rak nunpi mi. Okay, keimah kha cu life lesson ka ti ko la life lesson bua pi ting khansa kan ti lai cu mu. Maka ka ngah mi te nai te ah khan se nai te ah khan te te si te se cun keimah ka zia khi khi a pun li ngai mi ka si mo zei paoh khi le khi kana hmu ka kana theih ka mi si zong ah khan zeizong vialte khi ka sining vialte khi ka langter ti ka chim dih mu le mah mi hi a ṭha lo ngai timi khi nai te ah khan ka fiang cikcek ya ti cun amah minu khi fawi tein khin ka zumh sual i a ka sining vialte ka langhter tikah khan a donghnak ahcun keimah tu khi zontai ding le zontai a ṭhin te ka te a ṭhin te ka zeirel lo khin ka ton mah ca khan oh oh tikhin khi ka ruat ṭha tein ka ruat so tu hnu ahcun mi kip khi mu phoye cu ṭha ko e phoye pun le friendship friendly ummi cu ṭha ko na tein na sining dihlak te ka sining dihlak te khi langter in bia chim khi mang ti hlah timi khi tu khi ka kan pi mi sale chan khan ma ka zia te ka ka chim so mana a mi cu na chim ti lai lo kai thing pe ma khat ma ti ma kha se adang kha cu a tampi le ma ti ma ti long tha chim ko. Atu nang i nai van sungphiat mi cu na integrity kan ti lai cu dignity control nak ding caah duh ning poh in keimah ka zalong ning in bia chim ka duhmi hi hmailei ahcun ka chim ti lai lo timi te kha mah te kha nai seh chih mi si tinak si cu te. Se mizia ṭha mi hna khan cu mah bantuk an vei lo mu cu natin mizia ṭha lo mi hna he kan ton sual cun anmah nih cun thil thil dang ah khan hmang an hmang mah kha ka ton sual kan ka lungfak ngaingai ma ca khan yeah go life lesson. Se cuka zawn ahcun hnemh kan duhmi a um. Se minung cu ahohmanh a tlingmi kan um lo le maw? Jesuh Khrih hmanh hi a tling ko na tein sawi le tuk le velh a tongmi a si. Ahohmanh kan tling lo. Le an kan dawtu an rak tam tuk ve ko. Cucaah cun zei zeiti khan an kan ti zongah khan kha bantuk pawl kha cu nanmah nan nunnak cio ah khan zei rel lo te khan um khawh kha rak i zuam cio ko. Aho ho bia ngaitu kan si zongah mi nih an kan ti tikah zei rel lo te khan um khawh i zuam ko hna usih. An kan dawtu an rak tam deuh ko timi te tu kha thei hna usih la. Cu lo ahcun mifim bia ah pakhat nai mifim bia nai tan ah hin kei bia kai lak mi pakhat cu zeidah si ti si ahcun van chim ve ta ning law zei bantuk i soiselnak le dohnak ka ton zong ah mifim bia kai lakmi cu zeidah si ti si ahcun nangmah kha bia an i ceih i an i soisel ah khan cun anmah an dam lonak kha anmah le anmah in reveal an i tuah a si ti si. Cuti si ahcun atu hi nan nih hi interview zong hi nan tuah pah lengmang i interview an in tuahmi chung lakah pakhat te theih ka duhmi cu interview nan tuahmi chung vialte lakah ah mah biahalnak kha cu ṭha bak is weird nan timi thu-san bak nan timi an biahalnak a ṭha bak nan timi te pakhat ve in van van kan chim tu u law ka duh ko. All right, Sung Sung nih van chim masat. Seh. Ke cu ke cu ka thei ka thei cawk ti lo. Le nangmah hi nangmah hi na si ko rua ka ti nangmah hi bihal na thiam cun chantiluan zong na dawi thiam mino on uar ding le upa uar ding khin na kemh kho dih le political religion and political voice san serious tuk mi khi lo na te kin te um khi um boundary khi a ngai la chu te um khi balance tan khi na thiam ngai le mi hi interview ko to mi laka cun a nuam cham ko rai. Eh, thank you, thank you. Kut van bel piak ta ning ah. Cu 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 midang midang kong kan hal na lak ah cun. All right, thank you. Ah, Genevieve te. Oh, interview kan tuah ka tuah lo na a sau tuk cang le kusung ba tu ka chim. Te tu la tu hi kum oh nai te nangmah he cun Kawlram ah kan um lio khi um kan tuah bal te nangmah he khan. So nangmah he cu tu voi hinak sale ya nangmah kha adong nak sa ko ro ka te ma interview kan tuah khi. covid lio khi covid lio khi sile manu kha ram a buai tikah khan interview te na nan tuah ding kan nei ti lo le ka thei tuk ti lo ating sung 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 bia khi um khi thok khan de tu cun khi na chim duhmi khi an hal dingmi khi um tampi khi mi mipi ca zong ah khan an kan zoh tikah khan interview so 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 lo in khan mipi lei zong nih khan thazaang lak ding khi tampi um um tikah khan ya kanmah zong nih kan thinlung le kan khi kan khi zei kan ti lai mah man tu kan langtarnak chance khi na kan pek kan ti lai chu mu kan biachim ti ka chim thiam lo tha ngai sung sung chim mi kha tling. Genevieve hi te hin ti phun phai avan um a khin amu ya khi sui song hmu nei tuk ka ti che. Genevieve he voi khat he cha breakdown breakdown van lam ti ta he ka chak ngai ya. Okay, siseh, kai lawm. Uh, cuti si ahcun uh, hi tein van hal kan duh hna. Kan ram ah hin atu hi naingai zi kong zong hin nan van uh, nan lung ah van um deuh ngai cang ko lai ti zong khi ka ruah. Vairawng ah nan umnak zong bia nan chimnak nan theihnak zong a sau e. Kan ram ah hin hruaitu si u law atu ah hin zeidah tuah hmasa bik ding in hin kan ram ah hin introduce nan tuah hmasat bikmi a si hna timi kha hal kan duh hna i Genevieve nangmah nih van ka let hmasat tuah law. Kan ram ah hin hruaitu van si law president zong si ko law kan ram hi atu lio hi a ṭha lo. Cucaah cun president zong van si ko law atu ah hin zeidah ka tuah hmasat ah hin a ṭha bik lai timi zeidah introduce na tuah hmasat bik hnga? Zeidah kan ram nih a herh bik atu ah hin? Ah, atu lio ahcun kan ram ah president ka si sual ka zaam ko lai. Mei au lai nin dai din na ka chia lo la ka chia lai lo le. Ya tampi cu pressure cu tampi um ko lai. All right. Uh, okay, Martin van siseh. Min Aung Hlaing khi kan tei cang va ti ko si ta chunnak ah mu. Min Aung Hlaing khi kan tei cang ti ko si kan ram kha tha cang. Kha tikah hruaitu na van si. Kan ram kha a van ṭha thlen ai van tim cang. Kha dirhmun khan van chim u sih law mu. Zeidah introduce na tuah hmasat bik lai timi Ah, okay, cu atu atu kan au pengmi federal democracy timi kha federal democracy timi kha uh, khi zei ka ti lai uh, mah mah federal democracy law khi ṭha tein khan ka dirpi lai le mah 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 ah a herhmi timi kha ka tuah hmasa bik ko lai rua ka ti. Okay, si. All right. Uh, sung sung te. Um, kan keimah le U Genevieve cu president kan si khawh lo nak cu mai hi si ko. Um, mah ruang hin president kan rak kan rak si lo le le um, kan kan chim ah khin zei pa zong khi si lo na te khin nan kan vun hal ve ca khan um, keimah cu um, President nan sala le zei lo la ti nak kha si lo kan ram nih khin zeidah a herh bikmi a si timi tu kha khatalei tu kan mipi nih khan kan i cuanhpi lai. Okay. Um, ka ti uh, fimnak hi kan ram nih khin a herh bik ko tiah ka ruah. Zei zei ram pawl nih khin mu fimnak hi kan ngeih ah khin cun um, ram ṭha khin ai chuak kho ko la timi khi ruahchannak ka ngeihmi si ca khin um, khi president sining cu um, education lei khin focus ka pek ngai la. Atu um, sianginn ṭha te zong khi mu um, ṭha tein khin vun ser uh, vun sel vun ser cun um, khi uh, education system te zong khi mu uh, ramkip cuan khin zei zei education system dah khi uh, a ṭha cem la kanmah Laimi zong nih khin kan zulh khawh lai zeitindah um, kanmah chimmi sinak hin application kan tuah khawh lai timi um, zoh khin mu um, sianginn uh, sianginn lei khin si ko ya cun uh, ram kan ram hi Pathian nih kan dawt i fimthiamnak lei in kin um, ca thiam mi tampi an um le amah zong kha uh, Pathian uh, ram le miphun caah hman an, an duh khin cun ke amah ke hei sawm ve hna in te professor sir le um, teacher pakhat ah khin lak ah khin cun um, uh, la kan mah kan kan ram education system khi a ṭha la tiah ka ruah. Lama cun uh, miphun ca zong khin fimnak khi cu ṭha cemmi khi si ko. Le Solomon zong nih khan zeizong vialte kha Pathian sin a hal khawh ko na tein khan a halmi cu fimnak kha si ko le fimnak is the key hei ko si. To a si ko fimnak hi cu. Si si. Ṭha ṭha nan ruahnak uh, nan hmuh ning nan dream nan kan share caah kan i lawm. Cuti si ahcun van in hal ta ning law kan van hal hna lai i singer kan idol nan si i mipi nih kan i zohthlam i kan i zohchunhmi nan si i natein van theih ka van duh keimah nih van theih ka duhmi cu chim awk a ṭhat ko si ahcun chim zong van nan kan van chimh la le kan Chin miphun chungah ahodah the most intelligent person tiah nan ruahmi nan theihmi nan uar bikmi a si timi te kha hal kan duh hna. Genevieve Sui nangmah kan hal hmasat. Kan Chin miphun chungin ahodah the most intelligent person, the most Kei cu atu atu dirhmun in ka vun chim khan cun um Pu Zo Tum Hmung ka ti ko. Zo Tum. Pu Zo Tum Hmung na uar cem. Ya, ya ti cun um amah hi ram ram kong ah khan a vun cawlcanghnak te kha a phun dang ti khi sile khi zei kan ti lai kan kan ram kong ah kan ram ca khan kan ram ca khan a rianṭuannak ti khi khi ramdang tampi ramdang mipi tampi he khan takhan pehtlaih in zeitindah rianṭuan kho lai timi khi tampi ma bantuk lam khi tampi a vun kawl i tampi zong atu khi a tuah lio mi si nai te anmah i talk show ah zong hla ka va sa piak le an bia ruah te pawl zong ka ngaih tikah khan ya kan Malai mi ṭhangchonak zong khan tampi rian a ṭuantu si caah khan amah khi cu um tu lo sia cun keimah ka hmuh ning ahcun respect ka pek ngai mi khi si. Se se Chin miphun ca hmailei ca future ruahchannak tampi ummi si. All right. Kan i lawm. Ah sung sung te. Alright, ka lawm. Um, tuan tein ka chim bantuk khan Pathian nih kan dawt le mifim thiam ki tampi in Laimi nih kan ngeih cang hna. Le um, pakhat te vun thim ah khin cun khi pakhat te vun thim lawng silong keimah nih kuar bik cem ti thim ah khin cun khi a har ngaingai ruang cu uh, tu dothlennak ah hin cun rian khi a tampi um. Tu Pu Zo Tung Hmung rian ṭuan dan zong khi phun dang te si nangmah zong na rian ṭuan dan phun dang te si va ruang nin ṭuan dan zong phun dang te si le ti rian khi a tam tuk le an an zawn tein khi mu khi um, an fim dih ko a fimmi khi an rak tam tuk le ma khi hmasabik ah khin upatnak khi nan nan zapi khin pek ta khi kan duh hna natein um vun keimah nih khin ka upat ka upatmi cu uh, mipi nih theihmi Dr. Sasa khi si ko ni khi um, a fim zong fim cun Pathian zong a duh uh, a bik in ti Pathian khi a duh mi nih khin um, khi uh, kan ram khi kan tei kho ko lai kan ong ko lai timi khi ei ruahchannak khi a, a ka pek ngai ruang cu kan leader pi si ca khan mu. Se se. Kan i lawm kan i lawm. Okay, cuti si ahcun nan nih pahnih he minuam nan si le hawi he nan um tikah khin zeitindah nan um lio ah khin a boring le nan hawi he nan um tikah khin zei bantuk nan tuah ah dah nan i nuamh khun? Zei bantuk nan tuah ah dah nan i nuamh khawhnak a lam a si? Hmailei ah nanmah he umṭi tikah hin zeitindah Genevieve si ah Sungsung a si ah zeitindah ai nuamh khawh lai ti hna kha theih hau le mu. Sungsung vang ka let hmasak tuah la. Zeite khi dah tuah nai nuamh nai nuamhnak a lam cem a si. Yeah. Ka ti um ka tha bat lo sia kan cun hlasak khi ka ka fuam cem. Khi hlasak ka se le di hlasak zong nih sim pa lo mong ka ti na tein te ka fuam tuk. Atu um kan len hna kan zeitik hla kan sak la kan sa cang la lo ma ti khin ka hal lamang la ka duan sim cang lo ma ka ti la sim hlah ka ti lam hlasak khi se ko ma cun rol ei. Rol ei. Okay. Rol ei yeah ka se cun karaoke kal khi ka fuam. Yeah. Ka ka se. All right, all right. Ah, ki tha kan tum piak te lai cuti si cun. Siseh. Tha kan sakter te lai. Genevieve te. Ah, kei zong khi ah ei ei khi ko barbecue tuah pa ei pa. Zia ei nan ti le mah hi a thau le nan thau fun lo. Ka thau ko kei cu. Thau ka tim pa cang ko maka lo pa ti ka vun show la ka ti le ka show ko ve lo. Tok se ning ka ti le tu he ka vun ei thloma ko. Cuti si ahcun Bogdu hu tami kan ti la ma Wednesday fanu ka sala ka holh ke tam le anan keimah ke ke la hon ke ke so po pa ding ma po to to ke om ka mang le keimah he kan na kom tuk mi ka hoi mo kan na kom tuk mi kan na theih tuk mi si khan chu an ma hmai ah chuan ka du chu ka lam la khin ki chap chapo na chapo dan khi keimah ka pum ruan khan zok chia in khan khan ka to la ma ma to ki ma ma to kin um mang ni ki ka so po ka ti ko la chu mo ma ma to amang pa mi ki la ya ma ti khan kan nuam kan nuam dan khi si. Ma ca kha keimah so paw mi nan hmu duh kan cu. Keimah sau deuh in ko mu. Se se. Nan sining te hna zong he nan i nuamhnak te kha theihpiak a hau theihpiak thiam a hau i mu. Cucaah cun zeite khi dah nan i nuamhnak a si timi te kha van theih ka duh i hmailei ah kan umṭi hna tik kan i chawnhbiak hna tik zongah Genevieve sia sungsung a si ah zeite khi dah i nuamhnak si timi kha a khi te kha kan tlaih thiam hau cu. Le se kan i lawm. Cuti si ahcun thazaang peknak lei te hin kan van hal tuah hna lai i Advice hi tampi pek nan si lai ti ka zumh i cu lak ahcun mah hihi a ṭha bik tiah advice an ka pekmi tiah nan i ruahmi mu. Nihin ni tiang nan nunnak ah hlasa dirhmun hla nan saknak zong ah siseh, pingiayi lei zong ah siseh, zei nan tuahnak poah ah nihin tiang nan nunnak ah hin ah mah hihi advice hi ruahnak a ka pekmi hi a ṭha bik tiah nan ruahmi aho nih dah advice an rak pek hna? Mah cucu Genevieve van ka let hmasa tuah la nangmah nih. Oh, mi mah advice timi hi suai a. Se um kanmah i kan Kawlram kan um lio kan kan bu ah khan kan pastor pa nih mind lecture timi kan kan pek i. Mah lio ah chimmi cu uh, thinlung timi hnalong tam uh, thinlung timi hi river bantukin a si hau te. Ya cun river timi cu a uh, a sang lei in khan a niamnak kha a season e season e la season e la hon si ka thei la kal chu mo oh a kuang a kuang tikah khan zei city cu a thiang cu ti khi a thiang hlim peng mi kha si ma cha khan kan thinlung timi tong khi kan thinlung timi river bantuk kan sitar hau a cung in khan a tang le khi kan niam ter hau a ti duhnak cu zei tik paoh ah khan tangdornak thinlung khi nei peng khi hau le Bible ca pakhat tein a chimmi kha cu kan sining khi kan ruat zei nih a kan theihter ti si cun Genesis chapter 6 verse 5 timi khi minung kan sining kan ruahnak vialte hi a hnawm to a thur tuk mi si timi khi ma ca khan keimah khi zei bantuk mi ṭha mi ka lo na te donghnak ah cu keimah cu ma bantuk minung keimah i ka sining khi ma Bible nih a ka langhter ah khan ka sining khi zeitik hmanh philh loin khan khi ma ka sining ka zoh ah khan cun aw keimah cu ma bantuk minung pei ka si cu natein Pathian dawtnak in Pathian dawtnak in a ka kham i a nungmi ka si timi khi i fiang peng ahcun zei khi um, mi nih mi nih an cawisang tuk zong ah khan phawhlawtnak na nei ti lai lo na thinlung khi mah ka lei ah khan um peng la mah ka lei khan um peng la zero ah khan a tla peng na thinlung khi zero ah khan a tla peng khi hau na thinlung kha zero ah khan a tla peng lai le mi nih an cawisang lo ti lo nak caan cu a phan te ko la phan a phan a phan ko la kei zong khi ka ton pah ko le uh, zei rel lo phun mu ma khan ka ton pah te ah khan oh eh mi hi cu ya zei ka rel lo zong ka zei da poi kei ma ka sin cu zei hmanh a rak si a rak a hram thok tein zei hmanh a rak si tung lo zero ka si ko tung ti khin khi ma man tuk uh, ruahnak ka pek te ah khan ngaihchiatnak zong khi a um ti lai lo le kan khi kan thinlung khi stable te original lei ah khan kan kal peng a hau timi ti kha mak mah tein um Pathian bia in zong i chawpa in maw te khan mai na chang kan pek te ah khan mah nih khan ka thinlung a tampi rian tuan atu tiang khi kai ken pi mi kai ken pi mi pakhat ti ka si. Okay. Tha tha. Uh, sung sung te. Um, ka lawm. Um, U Genevieve hin khual kan tlawn ṭinak hi a tam ngai cang. Cun uh, bia zong hi kan ruah cun uh, matuk advice kong mi kan nu le kan pa nih kan cawnpiak dan ah zeidah khi kan kan dirpi mi si zeidah kan duh timi khi um, vanlawng chung zong kan rak ruah le kan mitthli tlak bu te ah khin bia zong hi aa ruah mi kan si. Le um, khi U Genevieve le keimah khi kam khat le cun khi kan ziaza khi ai khat mi khi tam ngai ruang cu kan ni khi khi kan holh fuam tuk khi bisong kan tlorh khin cun khi kan dai kho ti lo kan pit kho ti lo le um, mi khi ho poh khi uh, ai khat ding kan kom hna le mi zong khi ho poh khi kan zum di hna ton ah natein kan chiala kan cun uh, mi zum ding le zum lo ding hi kan thleidang kho ton lo le zum lo ding zong kha zum mi zum mi bantuk kan he tia bia kan chim kan chim kan chim hala ma khan wedang ah cun khin kan hule khan kan rak to than ka ti la chu ma cha khan khi um mah U Genevieve nih ton chimi zong kha aho poh khi trust lo ding aho poh khi zum lo ding cun um, mi mi kom zia zong khi thiam thiam ngai kha hau timi khi um, keimah nih khin ka hmuh le U Genevieve zong nih atu atu zong ca chimi si ko kei cu um, advice kha chitin ka pa nih a ka chimi ka philh khawh bal lomi cu atu um, Pathian nih khin mipi zong seh Pathian nih an cawisan ti khin i phorhlawtnak ngeih lo khi si le khuazei in keimah hi ka chuahkehnak ka khua zeitindah ka hram hi a si timi kha zeitik hmanh ah nai philh lai lo ruang cu khi kan nih hna cu zeihmanh kan si lo asinain Pathian nih kan zaangfah le hi dirhmun ah khin kan chiah ah khin zeizong vialte hi khi kan tonmi khi a ṭhami kan tonmi khi Pathian Pathian sin lawng te khin si ko ma ca khan Pathian tu khi thangṭhat thangṭhat peng usih cun mi nih khin zei na rel lo zongah khi zei na zeihmanh poi hlah u Jenny Vini chim bantuk kan ti mi nih khin ani cu ani cu an kan ti zong khin khi ai ti khin a ka ti a ka ti le ka thinhung ti si lo khin ti a si khe ko che ke cu mi tlamtling lo pe cu mi sual mi ka si ko ma cha cun an ka ti awk si ko ti phun khi mu i cohlan khi ziak khi thiam a hau ruang cu Pathian nih khin kan hngalh di ko cu donghnak ah khan cun le mi nih khin na chim bi bantuk khan ti mi nih kan soisel mi mi pakhat nih mi pakhat a doh ah khin mah mi pakhat a doh mi chiatnak hi hmu lo khin a tak ti lo ah khan cun mi kong chiatnak a chim mi khi do kan hmu ko hna cu nai te lebang cu Facebook khin pakhat le pakhat khi i dohnak a tam tuk le ti pakhat nih pakhat pakhat a chiatnak a tial ah khin kai cu a chimtu khi cu ka zoh deuh a chim a chimtu hi e mami nu mami pa sin ralrin deuh a hau ko lai ti khi ti phun khin kani khin zong khi ka ka hmuh deuh le um maca maca si ko le um a donghnak cem te ah khan chim ka duhmi cu Mark Luai timi khan nan thei nan thei hnga ma dek Facebook hin ani khi advice tuktak khi tial peng mi si Mark Luai ti le nai te ah khan um keimah zong khi minung mipi nih khin soiselnak kan ton ah khin ti a chel khin cun leh kan duh tawn hna. A ruang cu um, kanmah ca hman tuah lo mi ṭhatnak caah thil kan tuahmi amah ṭhatnak caah thil kan tuahmi an hmuh thiam lo in kan doh khin mu lung a fak ngai lo vekhat voi hnih te cu khi khi lung diriamnak hin ka chim tawn asinatein khin midang nih an tuah ve tik khin keimah action hmu lo khan midang nih an tuah ve tik khin ei keimah kha te khan ka rak tuah lo khan ka rak palh tuk kha te timi khi ka fiang lo hmai lei hin cumi hi cu khi a fah tuk zong ah ka tuar khawh lo zong kha in chih khi ka hau ko timi khi advice khi kai pek le mah mak luai nih a ṭialmi ka lungtlin tuk mi cu na palh lo zia na chim ruangah buainak a chuah ding a si ahcun dai tein um deuh law thluachuah vialte i lak dih a ti. Nama kha ke ka uar tuk ka uar tuk le hmailei zongah soisel ka ton zongah ka in khawh lo zongah ka si lo ning ka ti zongah khan dai tein khan um kha kai zuam la timi kha kai advice kai pek mi si. Se nanmah nan sining sia advice nan hmuhmi nan ngahmi si ah atu bantuk in mipi sinah sharing nan kan tuahmi hi a sasawh sa hrimhrim lo man a ngei nan bia he man a ngei e mipi zong nih thazaang kan lak lai ti zumhnak ka ngei. Cuti si ahcun nanmah nih atu zan caan ah hin hlasa dirhmun in hlasa a duh vemi mino an si ah hmailei ah a chuak dingmi an si ah hlasak lei ah a thiammi nan si caah hlasak lei ah hin a van focus ko usih law nan experience zong tampi nan ton cang. Cucaah cun mah hihi future hla sa mi hna nih hiti te hin ṭhu dir hna seh um hna usih law ti bantuk te mu nan thinlung ah a um ngaimi te an khoih ngaimi te hna a um maw? Cu bantuk cu a um si ahcun zeidah advice nan pek khawh ve hna lai? Mah cucu Sung Sung nih van ka let hmasat tuah la. Tulio kan zong kan chim cangmi he zong kan pehtlai kan dih khi si ko tu cu internet chan si ko na tin kanmah Laimi hla kan Lai hla kan sak ti khin kan support tu cu Mirang zong si lo Tuluk zong si lo kanmah Laimi ṭhiamṭhiam kan si ko le ti um ke mipi support khi kan kan herh ngai hmasat bik ah cun um kanmah Lai hlasa nih Lai hlasak in Korea kha kan duak hin cun kan si khawh tawk te khin um i zuam peng hla khi i chua in khin YouTube khi hman khi si ko ka ti. Mah lawng khin um, kan mipi he khin pehtlaihnak zong siseh cun kanmah min than dohnak zong siseh ti a khi impactful cemmi cu si ko la tiah um, ka ruah le um, hla tampi sak YouTube ah upload cun Facebook page na te hna i tuah i cun hawi le kom he khan Facebook hawi le kom he khan interaction kha hei tuah cun advertisement kha thiam khan cun mah kha lolo sia cun keimah zong nih khin ka tuahmi si ve le mah vial ka theihmi cu. Genevieve te. Kei cu mu atu ramthumnak um. mi mino pawl kha a bik in chim ka duhmi ka si ahcun tu kan ram kha cu ram chungah cun a buai le ke kan atu lo se ahcun ka pek khawhmi advice um lo lo nain ram thumnak ummi mino chungah khan kan zoh hna le Mirang holh nan thiam le hika ngakchia tein Pathian nih mu nan nu le nan pa nan rak phanter hi ram thumnak nan nan phan tikah khan hlasak thiam nan wat na si khan cun kanmah Chin community te lawngah khan minthang khi si hlau ka ti. Ya ti cun Mirang level in khan US na cu US level in khan kai kho ding khi rak kan zuam piak ka ti. Ya ti cun mah bantuk celebrity pakhat i impact pakhat khi tampi celebrity pakhat nih miphun khi tampi an kan cawisang cu mu naite Miss Myanmar nih man Lai thuam he a ngah tikah khan zeitluk in dah kan mah Lai thil khi kan uangpi kan cawisang. Mah te khan si mah te khan si mino pawl hlasak thiammi pawl nan um ahcun i zuam chih u law ramdang khi US level tiang international level tiang khi kal kho ding khi rak kan zuam piak u timi khi cu dang fa in kan nawl hna ya cun mama tuk atu lio ah te mama tuk minthang pakhat khat kan mah Laimi chungah atu US Chinmi Laimi chungah nan um si khan cu atu kan ram a buainak hai khan zeitluk in dah ṭhahnem lai maw kan ram buai tikah khan speak out tuah piak tu a kan dirpi tu mama tuk celebrity impact khi mama tuk ah kan herh tuk cang cu mah caah khan a bikin ram thumnak ummi khoika paoh ah siseh ram khoika paoh ah ummi siseh ram thumnak ummi Laimi ngakchia pawl kan cun nan fale te khan talent an neimi si khan cun nan nu le kan nu le kan pa nih khan thazaang rak pek chih u a aw ṭhami si khan cun music a aw ṭhami nan fale a aw ṭha te khan nan ruat khan cun um, music school na kha ṭha tein ka award na mi kha ṭha tein khan tuah piak khi rak bawm chih hna u ti khan khi mu khi lam khi rak pe hna u law khi khi i i zuam duhnak tuah duhnak thinlung nei nei kho ding khi nu le pa zong nih khan tampi thazaang rak pe u law international level tiang in a kai kho dingmi Chinmi a chuak ding khi rak kan zuam piak u timi kha van chim ka duh le din um, international level tiang kai nan nan tim ah khan cun Kawl holh khi zaangfahnak te rak cawn pah ko ya ti cun kan nih khi kan khi minthang kan si te khan Chin Burmese kan ti lai le Burmese Chin ti khan aa ruai tikah khan Kawlmi sin zongah khan tampi in nan nei lai i khi zei ti lai Kawl holh khi kan fawt ding kan fawt ding a si lo khan mu holh pakhat cawn timi hi a ṭhahnem tuk mi si caah khan ama tu rian tampi nan ṭuan kho lai timi kha mah caah khan hlasak thiam pawl nan si ahcun a thiammi pawl nan si ahcun international level tiang rak kan kai piak timi khi cu cu advice le advice ka ti ka ti la lo no kan ka ti ko la. Yeah, let's go. Thank you so much. All right. Cuti si ahcun Genevieve, nangmah kha kan van hal colh ṭhan lai maw? Future caah. Atu nan van chim i kan i fiang pah. Tahchunhnak ah nanmah dirhmun in ka van chim lai i music te pawl in hin pawcawmnak dirhmun te pawl ah hin tahchunhnak ah a san a tlai lem lo ti dirhmun khi va si seh law san a va tlai hmanh ah mah hihi santlai tak dirhmun in khin nan i hmang kho lai maw? Nan i hman khawh lo a si ahcun music in a pin leng lei ah maw zei bantuk khi dah nan interest nih a um i zei bantuk dirhmun position si khi dah nan duhmi a um timi te kha hal kan duh hna. Tahchunhnak ah bianabia kan chim sin nai tan zongah ka Facebook ah ka ṭialmi pakhat um. Jack Ma nih a chim tawnmi kha nan theih lai cu. Kum 30 le kum sawm kum 20 le kum 20 le kum nga minung nih zeidah tuah awk si kum 30 in kum 30 le kum nga minung nih zeidah tuah awk si ti bantuk mino lio dirhmun ahcun zei paoh tuah khawh si. Sanaten kum 40 tlin cang hnu ahcun zeidah ka tuah lai timi kha i fian hau cang. Kum 40 pin leng ah mah cu mah cu ka tuah lai ti ka cu kan nunnak ah chance kan tlolh dih cang. Kum 40 ahcun kan i fian hau cang ti kha si. Cucaah cun ka chim duhmi cu Jack Ma zong kha atu ah khin entrepreneur pi a si cu mu. Natin amah a rak interest mi cu mah kha kha a si lo. A si natin kha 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 a tuah mi a si. Mah cucu a chim. Le nanmah zong cu atu ah singer nan si ko e, asinatein kum 40 pin leng lei pin lei pasal fa nan van neih tik pawcawmnak taktak ding caah khan mu kha bantuk dirhmun ah khan hla nan sakmi pin leng lei ah khin tahchunhnak ah zei khi dah ka tuah ah a ṭha bik hnga tiah tinhmi le ruahmi nan nei ma? Se kei cu ka nei ko. Kei hi ka ngakchia ti maw ka ka life khi keimah te ning planning ka tuah timi kha um. Le tanghra ka on hnu khan cun tanghra ka on hnu khan ruah lo pin pa ka va kai cu maw le ka le mah lio ah khan cun mah lio zong ah khan ta khan kan ngakchia lio khi kan Kawlram i education khi a chia tuk rak ti lai cu maw rak chia tuk tikah khan ramdang lei siang kai khi ka rak duh tuk i Mirang ca cawn khi ka rak duh tuk i takhan adang university in cun a ṭhahnem lo caah khan Bible siang khi ka rak kai i Bible siang ma khan Bible siang man khi academic lei khi ka kai le mu le takhan ka plan khi um ko natin ka nunnak khi khuaruahhar ngai mi cu ka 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 nunnak ah khan atu tiang khin keimah ka plan ning tein khin a kal bal lo le ma ca khan atu lo se kha cu planning chia lo le minung cu takhan nun so cu as kho ve lo na ti ka planning cu sik lai ma silo cu ka thei lo na tin tu tu lo se keimah ka plan mi cu biatak te kan chim ahcun Kawlram ah siang ka rak kaimi hi ṭha ṭhi tein maw education khi khi a sang a sang i a ṭhami education khi ka rak ka rak ton lo ka rak ton bal lo ka rak kai bal lo caah khan atu hika ka phan tikah khan Pathian nih caan caan rem cun siang khi ṭha tein ka kai ṭhan lai. Le atu tiang khi zeidah ka tuah lai zeidah ka sei un lai timi hlasak lei pi in zeidah ka sei un lai te khan khi ka fiang rih lo caah khan siang ka kai tikah khan ka fiang te hnga maw te khan ka ruat pah ve le for example va na ka nei fa na ka nei sual zong ah khan siang kai ṭhan ding kan a her cu ke cu ka kai chit ko lai ka ning zak lo le ka kai ko lai le ma khan keimah ka tuah duhmi kha ka sei un sa mi ka rak tuah lai le atu lo sia ka sei un sa ding mi kha cu business le kha si ko na te a a thleng kho ṭhan mi zong a si ca khan tu lo se vun chim man kan cu business woman khi si ke du. Good, good. Sung sung te. Okay, ka lawm. U Genevieve kha chimi kha te U Genevieve ko war bak si ma answer khan cun host ka va tuan ta ve. Na answer tha tuk. Um ya ke zong he hlasak hin cun tu lio ah hrimhrim hin cun kan paw cu kan cawm kho lo tiah khin um ka ruah. Le ruang cu um I mean bia hin keimah hi khual ka tlawng ngai cu mu khual ka tlawng ngai le makha um Pathian nih a ka dawt bibi zong nih nan ka dawt le nan ka hman le ka lawm asinain atu ka rak kir ṭhan tikah khin mu rian zong khi um full time khi kan tlai kho lo ruang cu part time zong si full time zong khi kan tlai kho lo ruang cu kan tlaih ah khin cun um khi an kan sawm fatin te ramleng kan chuah fatin te khi off khi a hau off khi hau lam tuk kan off lamang khin cun phuah zong khi kan fawi te le kan history ca khin tha lo lama ca khin ka si kho tawk te khin um, ram ram le miphun ca tiah khin kai pe ngai le tu Pathian nih a ka zaangfah i khual ka tlawn ah khual uh, CDF ca khin maw CDF CNA ram miphun ca khin ka kal lo nak khua khi um ti lo ka um nak fatin te khi ka kal lengmang le te asina te khin ka rak tlun than te khin tlawmpal te cu khi ka zaang der ngai ruang cu um kam khat le cun keimah minung personal life kha zoh ve kha ka hau a ruang cu um, mi uh, la khua kan tlawn i 20 30,000 ramlim phun za ka hmuh ti kan lawm tuk ko na te khin kanmah ca khan uh, khi a kirmi kha a tlawm tuk ah khan cun khi lung khi a nuam lo ngai tawn asinain khi expectation khi cu ngeih tuk ding khi slow ruang cu um kan ngei ve lo an an ngeih lo pin khan cun ka hal ve fawn hna lo ca khan um pawcawmnak ca hin cun uh, hlasak hi cu har bak ma ca khan keimah nih ka focus khi cu um atu hi cu ka ha hi ka ha shi hi kai bun la ka sak kho lo cu atu studio hla ka sak ki ka hol hmanh ah khin ka hai aka aka chut la har tuk ka zong ka ang kho ton lo lam hadam tein ka um ah khan cun studio khi um lu khi kai tim lama khan cun YouTube ah khin ka si kho tok in khi upload in khin khi tang pawcawmnak zong siseh pocket money he ta ko si pawcawmnak thing silo khin pocket money khin cun hmu khi kai tim le atu um ka chim la ding hi upa do an si ko na kan mino hna nih ki zoh hna silo an an it's very um relatable kut la chu ti kan ni chu ramdang kan vun phan la cun kan nu le kan pa zong nih khin kan kan za khin expectation khi an ngei ngai minu bia khin lai lai mi stereotype kan zoh khan cun engineer doctor le lawyer bak hi sister khin kan duh le ma cha khan um kan thluak nih vun che ve lo kan duh mi zong a si ve lo khan cun khi sau ngai khi um zeihmanh khi study ok hngal lo in khin hi kan um caan khi tampi le um ama ca cun kei zong cu mah ngai cu ka rak struggle ve ruang cu um sianginn ka dih in khan university khan zeidah ka kai la timi khi ka rak ka rak thei lo ka duhmi kha uh, mipi mi, mi tu kan cu mipi nih theinghal mi kan sa khin kan kong zong hin kan ceih ngai cu tu kan si lo ning zong khin maw mah ca khin mipi nih chim chimmi tuktak hna nih khin influence kan vun pek khin cun khi tam ngai khi cu an kan effect le hmailei plan ding zong khin tam ngai khi an ka hrawm mi mam an bia nih khin an ka hrawm mi khin tam ngai le adong adong nak ah mah pu lo khan keimah ka ṭhiamṭhiam ka si ko ka cohlan ning kha mu lama cha cun um khi mah kha ca hei um ko selaw hlasak in hin cun Pathian nih khin caan caan zang kan pek cu mu minung cu khi thil kan tuah paoh khin caan te khi um le minung nih kan duh caan zong um kan duh lo caan te zong khi um te lai mah kan duh caan ah khin cun kan si khawh tawk te khin kan dam ko cun i hmang usih law hmailei ah khin cun plan cu kan kan vun ngeih ve le Lainu hna hoina kan si kan cun tu tu khawh kum thum kum li zun va hna kan ngei la fa hna kan ngei la le ma ca khan khi ka nungak lio te ah hin cun ka si kho tawk tein le ka ramling phun ca zong siseh biakinn community ca khin le kan ap ko na te na amah amah nawl khi si ko Pathian sinah kap le ya Se se tha tha nan tinhmi hlawhtling hram seh. Cun Genevieve zong kha business lei na ti le tha tein business na na tim khawh ahcun kai. Voikhat lio ah dakaw hla hlasa nu minak nu Nikki masi kha hlasak minthang ngai mi nu kha nan theih lai Nikki masi a min ka chimmi a dik maw dik lo hme. Nicki Minaj. Mah mah nu nih khan advice bia a chimmi a um i amah nih timi cu mino sinah a chimmi cu zeidah si ti si ahcun business hi kai u timi kha mino pawl a forh hna. Le a ruang cu business a kai lomi cu rian an ṭuan i tangka an hmu. Sihmanhsehlaw a donghnak taktak ah tangka management an thiam lo ti si. Business a kaimi taktak lawng nih tangka he management an tuah thiam i a cunglei in ve an rul khawh maw? A dang paohpaoh hi cu tangka hmuhnak ding caah khan rian va ṭuan kha a si. I management an thiam lo i cucaah cun minung kan nunnak ah hin tangka he kawl viar kha a si ko. Cucaah cun business hi kai uh timi khi advice a pekmi a um i a ṭha ngai tiah ka ruah.